Anturiaethau yn y stacs digidol. Ers i sefydlu dros 100 mlynedd yn ôl, mae'r llyfrgell wedi casglu, cadw a darparu mynediad at gyfoeth o gasgliadau ar gyfer defnyddwyr presennol a defnyddwyr y dyfodol. Bu diogelu ei chasgliadau yn flaenoriaeth erioed ac mae'r llyfrgell wedi datblygu sgiliau arbenigol ar gyfer gwarchod ei chasgliadau ffisegol. Dros y degawdau diwetha, mae'r newid digidol wedi arwain at lawer o gasgliadau llyfrgell megis archifa, mapia, ffotograffau, llyfrau a deunydd clyweledol yn cael eu creu ar ffurf digidol, naill ai drwy ddigido neu cael eu creu ar ffurf digidol. Mae cynnwys digidol yn cyflwyno heriau newydd o ran sicrhau cadwraeth a mynediad parhaus. Gall gael ei storio ar gyfryngau sydd yn anodd i gael mynediad iddo, gan nad yw'r dechnoleg sydd ei angen i'w agor neu chwarae ar gael mwyach, neu mae'r fformatau ffeil y cafodd ei chreu ynddo bellach wedi darfod. Materion eraill yw diffyg wybodaeth cynnwys cyd-destunol neu wybodaeth hawliau er mwyn galluogi mynediad. Mae atebion i'r materion hyn yn cael ei datblygu i sicrhau bod y llyfrgell digidol yr un mor ddibynadwy a'r llyfrgell ffisegol. Mae llwybrau'n cael ei datblygu i sicrhau bod unrhyw gynnwys digidol sy'n cael ei drosglwyddo i'r llyfrgell yn rhydd o feirysau a bod cyd-destun ar gael i alluogi catalogio ar wybodaeth hawliau priodol. Cedwir y data digidol yn Black Pearl, sef archif digidol y llyfrgell. Mae'n cael ei reoli'n weithredol i sicrhau y bydd y data yma ar gael gweithaf unrhyw newidiadau technolegol ac i sicrhau bydd y llyfrgell yn gallu darparu mynediad at y data hwn mewn 100 mlynedd arall.